Kơ lông kơ jih jang găp djuê, klei mmuñ drei hmư̆ amâo thâo hrăp, klei hlăp drei hmư̆ amâo thâo trei, jih jang găp djuê drei ăt čiăng hmư̆ mơh klei dhar kreh drei đưm, klei kưt duê, klei kưt aê rei, klei kahan, leh anăn lu mta klei kưt mkăn. Anăn jing sa klei dhar kreh drei čiăng djă pioh kơ phung hđeh êdam êra hlŏng truh kơ hđeh hlăk gưl êdei dih. Snăn ti tluôn anei drei srăng hluê gru jơ̆ng phung ayŏng amai leh phung amiêt awa pô tă êlan anei êlâo srăng nao čhưn sang phung ayŏng adei tinei. Hlăm anăn diñu srăng mâo klei kưt leh anăn klei mmuñ aê rei jih jang drei srăng hmư̆. Snăn tơdah găp djuê drei hmư̆ siam leh anăn jăk, drei đăm wơr ôh kčŏ klei khăp čiăng ti gŭ leh anăn chia sẻ bi lar video anei čiăng mâo lu găp djuê drei ƀuh leh anăn thâo čiăng kơ hđeh êdam êra drei ƀuh siam. Snăn kâo ƀuh tinei hlăm ti ƀuôn Kdŭn anei ñu mâo quán du lịch prŏng siam. Leh anăn leh anăn kâo sĕ quán anei. Ea Guga. Ea Guga anei. Ea Guga. Anei jing quán dê dê ƀơ anei leh siam snăk leh anăn ak mñai kơ dlăng. Ti ƀuôn Kdŭn, xã Chư Pur anei. Snăn ak mñai, quán Đêga drei đăp đưm ti snei mâo sang Đê, leh anăn dôk sang hlang, sang tôl sang hlang, leh anăn ñu mâo čuôr ti dlông sang Đêga. Bat, bat nao jai. Anei găp djuê hŏ, ară anei hmei bat jai nao jai ară anei. Sang anei, sang anei, sang Đê mâo, ƀăng blah ksoi. Ba kăn lao mnŭ. Ƀăng, ñăn blah ƀăng. Ñu ksor kơ pia. Ñăn ksor jai leh. Ti mŭt hlăm sang yơh. Sang ti anei. Ti leh mâo lan, anei lan kơ. Anei lan, anei nao, ti leh quay trống anei. Anei lan. Anei, anei mah. Snăn ară anei hmei hlŏng đĭ nao pơ dlông anei. Dôk arê dôk djă buôt ak hĭn. Jăk hĭn mơi. Nah, drei hlŏng nao čhưn kơ sang dlông đĭ jai ŏ. Nah. Anei siam dim ak dê găp djuê anei êlan ŏ, jăk jĭn anei êlan. Ñu mâo ban mah, dua nah ea anei. Ea anei, dua nah ea anei. Di ñu bat nao anei jăk di. Anei siam dê pĭn ea ala ƀuôn anei. Dôk pơ sang yơh. Dôk pơ sang lah. Sang ti sang, sang Đêga đưm anei. Sang Đêga drei đưm yơh anei. Mâo čing, ƀu mâo. Mâo djăp djăp yơh, đa čing, đa knah đei. Anei pô sang ñu anei anei. Anei pô sang. Snăn lač, čiăng mâo pô sang anei lač jăk lu kơ diñu thâo krŭ kdơ̆ng mă bruă snei. Snăn sang Đêga drei mdih lui ôh sang mdih. Leh mơak snăk kơ dôk kơ đăp mah. Đa sang hlang, đa. Hruê anei lŏ tơ̆ng mkŏm hlang, Đêga drei ngă sang mkra sang hlang. Drei mŭt hlăm lam yơh. Ngă mŭt lam jai. Bơ, đa lam pi čeh mah. Čing anei, čtông dih čing, đăp đưm anăn tơ mâo. Gĭt kŏk anei, gĭt kŏk đei leh. Gĭt kŏk, gĭt kŏk anei. Kŏk, gĭt krô. Djăp yơh, djăp anei. Đa čeh, đa čing anei. Čeh tŭk, čeh tang anei. Djăp mta čeh yơh, čĭm. Čĭm ƀơ̆k năng anei, dôk ƀơ̆k pô anei, ƀu pă klei anei, djăp đưm anei. Snei găp djuê ară anei hmei hriê ti anôk čhưn dhing ti ea Guga. Anăn ñu mâo, ñu mâo lu čeh. Čeh yang băng kri, đa čeh čiăm năm anei. Anăn hlei phung găp djuê đa hiu čhưn dhing anei, drei ƀuh ară anei. Ea Guga, rượu cần ea Guga. Mâo lu lĭt lu lĭn yơh. Snei găp djuê hŏ. Anăn mgi kơ sa la kơ dih. Tơdah ih mâo hruê wăn mlan hmao tơ. Hruê wăn mlan brô koh lem ô ti jăk angĭn dai mnŭng. Ti ih hriê čuă, hriê mưn, hriê čhưn dlăng yơh. Mơak dih đưm ka drei lŏ tuôm leh mâo ih lŏ ƀuh truh ară anei, ară anei drei lŏ ƀuh hĭ. Čeh. Čing. Kyuadah mdih mbruê drei lui leh, mlŏ mâo pô yua ôh, ară anei nao bŏ lŏ bi hnơ̆k mdơ̆k pla đang sưn ya drei lŏ bi dơr. Anei pê čeh. Drei lŏ yua yơh. Snăn anei găp djuê hă. Anei anôk čhưn dhing ti ñu anei. Ñu mâo êa ênao. Sang hlang mâo ti dih. Anei ñu mâo sang ngŏ, anôk čhưn dhing anei. Snăn anei găp djuê tơdah mâo hruê wăn bi dih, ti hriê čhưn ti ƀuôn Kdŭn, Êa Guga, siam êdi yơh. Anei ñu mâo hrup krŭ anei. Ô, lŏ lač, ô, anei dŏ ayŏng adei, drei čuh hŏ. Anei ŭn anei, ŭn dliê, ŭn anei. Ŭn dliê ayŏng ah. Ŭn dliê. Giờ nó đi giờ F3. F3. Heo rừng F3. Si ngă drei čhưn kơ leh anei. Čhưn anei leh ayŏng adei drei čhưn anei sang amai Sukêt amâo mâo mnơ̆ng ôh. Brei kơ ayŏng adei amai adei đa miêt wa drei čhưn ôh, sa drei ŭn điêt anei, ŭn dliê hŏ, ƀĭng găp hŏ. Đa miêt đa wa hlei dôk theo dõi, nhắn tin, Face, Zalo, anei leh sang amai Kết, view amai Kết, anei, ti miêt ti wa ayŏng adei drei čhưn anei, amai amâo mâo mnơ̆ng ôh. Ê, lŏ lač địa chỉ ñu, ti anôk ñu anei, anei ƀuôn. Anei leh thuộc về thôn 3 Châu Sơn. 3 Châu Sơn. Thuộc về xã Nghi Bua, thành phố Buôn Ma Thuột. Snăn anei găp djuê, ară anei ayŏng leh ñu yăl ñu. View leh view amai Kết. Snăn anei găp djuê mgi kơ dih tơdah drei mâo hruê wăn mlan hmao. Drei hmư̆ leh, ară anei nao săp ayŏng lač. Drei hriê čhưn ti anei ah. Anei sang ti ñu anei. Ară anei ayŏng lŏ yăl dliê lăng kơ hruê drei hriê čhưn, anôk kơ čhưn dhing ti sang anei. Mẹ đứa này có được mẹ kép leh. Hriê anei, wơr dlăng anôk. Kâo tăm pŏh ôh sang, kơ jao, ñu mŭt plam lŏ. Ngă sa mei tơ anei, mei? Mirin. Mirin. Anei hriê anei leh dĭng dê Mirin anei êa ba, anôk ñu mă bruă brei găp djuê čhưn. Brei tue, kleh čhưn tue. Đa Yuăn, đa Đê, đa Lao, đa Yuăn hlăm, mnuih sĭt drei mnuih mthuk lal, drei pia tue. Anăn ñu đĭ ti čhưn, anei anôk ñu mkŏ mjing, ñu pơnăn êa anei, êa ga. Anăn leh anei, anôk anei leh, anei Yuăn lač khu du lịch, đê lač anôk sang. Anei đê ga rĭng čŏt mjing sang anei. Sang tah oan, ñăn prŏng phơk, tŏng nah khơ̆k găl hăn kơ, dem ni dôk čuh krai. Hăn dôk klei dui ti đưm dih anăn. Tah oan anei ñu 10 đê, 11 đê, dua păn đê, hing ang čuh đê tai, mâo ta tlâo đê tai, leh anei pă đê tai, anei dŏ tai anei, wăt hing ang, anei sem tin anei, anei dôk djă pioh. Anei dŏ klei ñu, ñu lăm anei, dih ñu, ƀĕ ñu hlŏng jing Đêga ƀă anei leh, jing Jrai ñu. Ñu thâo mơh. Đa jing hmah đa dŏ mơ̆ng, nơ̆ng duôn mơ̆ng drei ăt ñu djă pioh mơh. Đa dŏ Đêga đa pê čeh ñu ƀă lam lu mơh. Anăn ñu yơh thâo mkŏ mjing leh, ăt mơi kơ ñu, ñu ƀah đeh mơh, leh mnê mơh, thâo mkŏ mjing hĕ. Klei anei. Thâo kơ mjing hĕ dŏ găp djuê čhưn anei. Anăn găp djuê đa ƀuôn tač pưi, tơdah tuôm hmei muh. Hmei hưn brei. Khu du lịch Êa Ga, anăn anăn gơ̆ Êa Guga. Êa Guga, anăn khu du lịch Êa Guga leh mâo anei, anăn ñu anei đei găl dê, găl dê măm ni ñu drei ăt mơi ñu brei suaih pral sem leh, brei ñu lŏ dơ̆ng mkŏ mjing prŏng hĭn kơ anei. Bruă anei Đêga tơ anei thâo. Tơ anei thâo tŭ, anăn brei lăm jing sang tlông oan hĭn, anăn hĭn leh gŭm guôp blŭ bi găl hŏng găp. Yăl ƀu djŏ hŏng găp, klei rŏ tuôm čiăng bi jing hŏng găp, anăn jih jang drei, drei tui hlue klei ñu, anăn ăt mni leh jăk kơ ñu, dem đa anei, ñu mni leh, ƀă ñu thâo mĭn bruă kei. Djă pioh klei ƀuôn sang drei đưm đă. Leh anăn mâo kơ pĭn êa anôk anei lŏ mrâo hĕ klei mrâo hĕ. Sang đê dơ̆ng klei đưm đă leh, anăn lŏ mâo pĭn êa ñu mâo kmeh pla ƀă êa anăn jing sa mơh mơak hĕ. Anăn găp djuê đa hriê čhưn hŏng ñu. Đa mâo mơ̆ng anôk mkă mkăn dih, arăng găp phung lar, phung anăn jing kŏ mjing. Anăn ñu kơ dê ga anăn. Drei gĭr hriê čhưn ñu, tơ drei mâo sa prăk, sa prăk, tơ drei mguôp, leh anăn gơ̆ lŏ mjing sang pưk sang, anăn čiăng kơ prŏng mơh. Drei dlăng, anăn kâo jao kơ tơ đeh mơh, găl mô̆ mơh. Snăn lač jăk kơ ayŏng lu. Tơ anei lač jăk kơ ayŏng Anaki lu. Snăn hmei hriê dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Dhŭng xã Čư̆ Mgar, huyện Čư̆ Mgar. Ƀiădah hmei čiăng hriê tui duah, adei mniê tơ anei. Lu klei ñu thâo ngă bruă, ñu đeh mda, đeh mda, ƀiădah ñu thâo mĭn, kŏ dlô ñu kreh dhar. Snăn ñu dưi mâo hĕ pưk sang hlang, đa sang tôl, ƀiădah ngă sang čuôr dlông, Đêga drei mâo čing čeh lu, leh anăn mâo kơ krŭ, kŏ krŭ snăn. Snăn anei Đêga drei mơ̆ng đưm êlưm, mơ̆ng tơm yă ai đưm, dưi lui yơh tơ bruă anei, ayŏng amai adei, ƀuôn sang ƀuôn čar khăp iêng. Snăn dlăng wĕ đa Yuăn pia gơ̆ khu du lịch anei đa quán hư. Bĕ đei drei pia lĕ anôk čhưn dhing, đăp đưm čhưn dhing, klei mơak mñai, klei prŏng, klei hơ̆k mơak kơ drei yơh. Snăn tơdah drei wĭt mă bruă, pưk hma, leh anăn kuah tlam, tơdah drei wăn, tơdah tăp năng hră kčuh, drei hriê čhưn tơ anei ăt mơak mơh. Mâo tui Yuăn lu, đa Đêga hriê čhưn tơ anei mnăm ai čua. Năng dŏ mâo, năng dŏ ƀơ̆ng. Snei năng dŏ čiăng mmuñ, đa ai rai đĭng năm, đa tông čing đĭng tŭt yơh, djăp mta yơh, anôk pưk sang anei. Snăn kâo khăp hơiêng, snăn kâo hơêč hmưi kơ diñu leh anăn suaih asei mlei asei anei. Hơêč hmưi čiăng kơ suaih pral, hơêč hmưi kơ diñu thâo, kơ dlô diñu thâo lŏ mĭn kơ prŏng hĭn. Leh hơêč hmưi čiăng kơ djuê găp hriê čhưn dhing diñu đa ƀơ̆ng mnơ̆ng nuă asei dih. Đa digơ̆ duah prăk anei dih yơh, klei duah ƀơ̆ng yơh. Snăn Đêga drei kâo ka tăm ƀuh mơh leh anăn mâo êa hô tơ anei, leh anăn mâo pưk sang snei. Ƀiădah kâo ƀuh sa blư̆ anei snăn kâo lač jăk lu. Hơêč hmưi, gĭr dih leh tơdah hlei suaih asei mlei leh hmei srăng lŏ hriê. Čiăng mmuñ čhưn dhing, klei mơak mñai phong tục kơ Đê drei. Leh anăn hmei iêu đĭng tŭt đĭng năm tơ anei. Leh anăn čiăng hmư̆ êwa čing đa. Snăn čiăng kơ mơak, drei hơêč hmưi kơ jih jang kơ suaih pral. Ƀuôn sang ƀĭng găp khăp hơiêng dôk hmư̆, leh kơ tar ƀar hlăm lăn ala drei, anak Đêga drei. Snăn drei mguôp sa ai čiăng kơ drei hơ̆k mơak. Kơ bruă Đêga drei anei yơh, mâo dưi lui ôh, anak ƀuôn sang ah. Snăn lač jăk. Ară anei êlâo kơ drei mjưh anei drei lŏ ai rai sa ƀai ih. Bi mni mơuăn kơ pô sang ih. Čiăng brei ñu duah ƀơ̆ng brei mơak mñai. Ară anei ayŏng ih. Kéo cái bếp ra đây đúng bài luôn hả? Ai rai là kéo cái bếp ra đây. Čuê rin, čuê rin, ŏng mơ̆ lă boh kŏ ƀiă. Kŏ ƀiă kŏ ƀiă lă, kŏ ƀiă kŏ ƀiă. Sa tia ya drei, drei čuh lăm čun ja sa. Sa drei kơ tŭm ja inin. Yang čang kăn, kăn, kăn. Kăn djŏ êwa drei ti, drei čang blah mdơr mă ra. Lăng lăng hĕ kơ ra dua jing. Ngă ring. Lăng lăng adai ni, bi sang ta hĕ on adai. Bi ñan prŏng păk ya adai. Lăng lăng. đồ đồng bào hả? Kâo lŏ kơ jih jang.